¿Qué onda, gente? Estamos acá con un nuevo video para el canal. Ustedes estamos acá en la parte de aquí y... acércate y juro que te pego una patada. ¡Vete para acá! Estamos aquí con Chatubaro. ¡Vente para acá! Tenemos aquí a Matías. Y Matías, espera. ¿Quieres que se muestre tu cara o no? Matías, ¿quieres que se te muestre tu cara? ¿Quieres que se muestre tu cara, sí o no? No. Ah, huevo. Y por allá abajo está Eren. ¿Me conocen? Soy Ataderu. Y vamos a prender una fogata para el video. Puta madre, está bonito. ¡Eren! Chinga, se fue. Y llevamos al Doro.